Avuxeni varhandziwa va hosi va yindlu ya vukwetsimeli laha mi kumekaka mi ri kona tikweni ra Mozambique, Joni hinkwako lomu mi hi kumaka mi ri kona kasi namuntlha i buku i ri yini laha hi taka na nhlokomhaka leli yi vulaka ku rirhandzu hi leyi faneleke ku va yi tlhahla eka siku la namuntlha leswaku va hi ta kota ku va hi twisisa leswaku loko hi vulavula hi rirhandzu hi vulavula hi ti ta kun'wana hi ku hina va ku tala ho vulavula ntsena hi rirhandzu un'wanyana njhe a vulavula hi timhaka ta ku va rirhandzu hi la munhu ku rhandza wa likwavo ina nga va ri swona sweswo mara ku lava ku va nhlamuselo wa swona ni vuenteleri ra swona leswaku vo ta tshama na wo swi tiva leswaku ku humelela yini eka rirhandzu leli hi leswi nga ta rhandzaka ku va hi tlhantlha swona namuntlha a ni fambi ni ri nexe mina ma swi tiva leswaku va a ni swi rhandzi ku va na qichela ni ri nexe ni na yena bava mfundhisi maphose hi yena loyi ni nga ta fambisanaku na yena eka siku la namuntlha eka timhaka ta buku i ri yini i ndlela ya vukwetsimi ke leyi vulavulaka hi yona namuntlha kasi yi nhlokomhaka i ri rirhandzu bava mfundhisi na mi amukela eka siku ra namuntlha ku ni tsakile swinene ku va ni tlhela ni ve na n'wina tanihi laha ni nga mi byela hi kona ku mabulu ya buku i ri yini ma tele swinene ene nakona i swinyingi leswi faneleke ku va hi vulavula na swona so ni khense swinene leswaku va ni ri na n'wina eka siku la namuntlha hi ta bula hi timhaka ta rirhandzu mi pfuke njhani papayila na mi taka hi ri kona papa ya mfundhisi Hi swona hi lava ku khensa nkarhi lowu eka siku ra namuntlha la sonto ku va hi kume nkarhi wo tlhela hi ta nghena ka nhlokomhaka leyi nge buku yi ri yini eka nhlokomhaka leyi nge rirhandzu hi lava ku vula ku hina hi hlayisekile hosi Xikwembu xi hi pfunile ka vhiki hinkwaro ku kondza hi ta fika siku ra namuntlha ha ha hlayisekile sweswo hinkwaswo hi rhandza ku khensa Xikwembu hi swona hi vito la Yesu Kriste amen. ni khensile bava mfundhisi a ku va na n'wina mi pfukile xikwembu xa hi hlayisa hi laha hi tsakaka kona nga ku va xi nga hlayisa masiku hinkwawo ina ke papa yi mfundhisi hi hlanganile namuntlha leswaku va hi ta vulavula hi timhaka ta rirhandzu papa yi mfundhisi hi nga va byela yini va yingiseri timhaka ta rirhandzu tibuku leti u nga ta hi nga ta ti pfulaku lana kahle hi lava ku tiva swa ku rirhandzu papa yi mfundhisi hi nga va byela yini va yingiseri hi timhaka ta rirhandzu a nga bulu leyi hi nga na yona namuntlha Hi swona hi khensa nkarhi lowu hi swona rirhandzu i la Xikwembu so ku sungula hi ta kuma a tibuku leti ku leswi hi swi vulavulaka hinkwaswo a hi vulavuli ntsena leswi humaka emiehleketweni ya hina kambe hi vulavula leswi swi tsariweke swa nga hi la Xikwembu leli kotaka ku hi fambisa tanihi vanhu hi kota ku hi voningela ndlela hi ta kuma tibuku leti ti nga hi kombaka ku swa ku i xihundla xa rirhandzu i yini hi ku sungula hi ya vona leswaku a rirhandzu li sukele ka Xikwembu eku va ri za li fikelela hina loko hi ya kuma a rito ra Xikwembu ka buku ya ka Johani kapitulu ya 3 a versikulu ya 16 hi kuma a ku sungula ka rirhandzu Bibele li Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi xi ko xi nyikela n'wana wa xona leswaku mani na mani loyi a pfumelaka ka yena a nga lovi kambe a va ni vutomi lebyi nga heriki and loko hi ya kuma a rito la Xikwembu leyi nge Xikwembu xi rhandze misava swonghasi xi nyikela n'wana wa xona ya vona a ku hetiseka ka rirhandzu leswaku loko Xikwembu xi rhandza hina xi hi rhandza tenge hi ya tsumbula ku xin'wana xa swilo hileswaku loko Xikwembu xi hi rhandza hina hi va joyi kutani loko xi hi rhandza xo sungula lexi xi nga lava xona Xikwembu xi lave ndlela leyi xi nga endlaka ku xi hi lamulela eka rifo leri a ri hi kongoma hikwalaho ka swidyoho i xilo xo rhanga ene xi ri xikara xi teka n'wana loyi a nga mun'we kwalano Bibele yi lehe kutani xi nyikela n'wana xi rhandza misava xi nyikela n'wana wa xona wa mun'we hi tiva hakan'we leswaku munhu hambiloko o rhandza munhu ka njhani para a nyikela n'wana wakwe a swi olovanga a muti wakwe i para a ya fa maxa a nga feli a fela a ku lamulela munhu mun'wana mara Xikwembu xi provha rirhandzu leswaku hikwalaho ka rirhandzu xi hi nyikele n'wana wa xona Yesu Kriste leswaku veneni yena ta hi fela ku va hina hi kumaka pona and i xilo xo sungula lexi hiyeke ya provha leswaku rirhandzu li na matimba ya ku lamulela rirhandzu la lamulela a li ti laveli swa lona rirhandzu a li ti laveli swa lona kambe rirhandzu loko li kona la fela li fela mun'wana leswaku mun'wana a va kahle
a li lavi swa ku saseka para lona, kambe lwa a nga na rirhandzu ku fana ni leswi xikwembu xi nyika na rirhandzu eka hina, xi kombise hi ku nyikela hi n'wana wa xona wa matewula leswaku a fa para hina hi ta kota ku pona, hi mhaka ka a xi hi rhandza. Hi leswi vhesiku leti xi mi byelaka swona. A nga ri ku hi ya dyondza kambe eka buku ya Johani. Johani i kapitulu 15, kona lana hi twa Yesu hi yexe, hi twa Yesu hi yexe a ri karhi a vulavula na vadyondzisiwa wa yena ka nkarhi wa ku hetelela. Ka nkarhi wa ku hetelela ka kapitulu 15 a vhesi ya kusukela ka 9 hi le, tanihileswi tatana a ndzi rhandzeke na mina ndzi mi rhandzile. Tshamani elirhandzwini ra mina. Loko mi hlayisa milawu ya mina mi ta tshama elirhandzwini ra mina, hi laha na mina ndzi hlayisaka milawu ya tatana wa mina, kutani ndzi tshama erirhandzwini ra yena. Ndzi mi byerile timhaka leti leswaku ku tsaka ka mina ku va eka n'wina, ni leswaku ku tsaka ka n'wina ku va loku hetisekaka. Nawu wa mina hi lowu, hileswaku mi rhandzana ku kotisa leswi na mina ndzi mi rhandzeke. A ku na munhu la nga ni rirhandzu leri tlulaka ra loyi a nyiketeke vutomi bya yena hikwalaho ka vanakulobye. Mi vanakulorhi loko mi endla leswi ndzi mi lerisaka swona. A ndza ha mi vuri malandza hikuva nandza a nga tivi leswi n'winyi wa yena a swi endlaka, kambe ndzi mi vurile vanakulorhi hikuva ndzi mi tivisile hinkwaswo leswi ndzi swi tweke eka tata wa mina. A hi n'wina mi ndzi hlawuleke, hi mina ndzi mi hlawuleke, kutani ndzi mi vekile leswaku mi ya veka mihandzu, ni leswaku mihandzu ya n'wina yi vonaka masiku hinkwawo. Kutani xin'wana ni xin'wana lexi mi nga ta xi kombela eka tatana hi vito ra mina, u ta mi nyika xona. Leswi ndzi mi lerisaka swona hileswaku mi rhandzana. Loko nakambe hi tlhela hi ya kuma rito ra Xikwembu lana aka buku ya papila la Yohani, hi kuma leswaku rito ra Xikwembu liya mahlweni hi ku hi komba timhaka ta rirhandzu. Hikwalaho hi ta kuma ta tlhela ta ri dyondza kwala ka papila la Yohani, papila la Yohani a kapitulu ya 3 versículo 11 lana ile, rito leri hi ri tweke ekusunguleni hileswaku hi fanele ku rhandzana, hi nga fani na Kayeni. Tlhela Jones, rito leri hi ri tweke kusunguleni hileswaku hi fanele ku rhandzana, hi nga fani na Kayeni loyi a twananeke ni lowo biha kutani u dlele makwavo. Xana u n'wi dlele hikwalaho ka yini? Hikuva mintirho ya yena a yi ri leyo biha, kasi ya makwavo a yi ri leyo lulama. Hikwalaho mi nga hlamaleni vamakwerhu loko misava yi mi venga. Ha swi tiva leswaku hi humele ekufeni ku ya nghena evuton'wini hikuva hi rhandza vamakwerhu. Ka tiorosi ta tlhela hi muphinda nyana. Ha swi tiva leswaku hi humile ekufeni ku ya nghena evuton'wini hikuva hi rhandza vamakwerhu. Loyi a nga riki na rirhandzu u tshama ekufeni. Un'wana ni un'wana loyi a vengaka makwavo i mudlayi. Kutani ma swi tiva leswaku ku hava mudlayi loyi vutomi lebyi nga heriki byi tshamaka eka yena. Kapitulu 4 versículo ya 7 ili nhlokomhaka ili Xikwembu i rirhandzu. Varhandziwa a hi rhandzaneni hikuva rirhandzu i ra Xikwembu. Kutani un'wana ni un'wana loyi a nga ni rirhandzu u tswariwile hi Xikwembu, naswona u tiva Xikwembu. Loyi a nga riki na rirhandzu a nga
tivi Xikwembu hikuva Xikwembu i rirhandzu. Rirhandzu ra Xikwembu ri tikombile eka hina hi ndlela leyi, hileswaku Xikwembu xi rhumile n'wana langa wun'we wa xona ku ta laha misaveni leswaku hi ta kota ku hanya hikwalaho ka yena. Rirhandzu ra kona i rikulu hikuva a hi hina hi rhandzeke Xikwembu, kambe hi xona xi hi rhandzeke kutani xi rhumile n'wana wa xona ku va mhamba yo susa swidyoho swa hina. Varhandziwa, leswi Xikwembu xi hi rhandzeke hi mukhuva wolowo na hina hi fanele ku rhandzana. Ku hava munhu na wun'we la tshamaka a vona Xikwembu. Loko hi rhandzana, Xikwembu xi tshama ka hina, kutani rirhandzu ra xona ri hetisekile eka hina. Leswi hi khorisaka hileswaku hi tshama ka xona na xona eka hina, hileswaku xi hi nyikile swa moya wa xona, na hina hi swona hi swi vonile hi vuya hi tiyisela leswaku tatana u rhumile n'wana ku va muponisi wa misava. Un'wana ni un'wana loyi a vulaka leswaku Yesu i n'wana wa Xikwembu, Xikwembu xi tshama eka yena na yena eka Xikwembu. Hikokwalaho ha tiva ni ku tshemba rirhandzu leri Xikwembu xi nga na rona eka hina. Xikwembu xi hi rhandzile, kutani loyi a tshamaka erirhandzwini u tshame eka Xikwembu na Xikwembu xi tshama eka yena. Kutani loko rirhandzu ri hetiseka eka hina, hi ta tiya nhlana esikwini ra ku avanyisa, hikuva leswi Kreste a nga swona na hina hi swona. Leswi hi nga swona laha misaveni, ku hava ku chava erirhandzwini, hikuva rirhandzu leri hetisekeke ri susa ku chava. Ku chava ku fambelana ni ku biwa, kutani loyi a chavaka a nga hetisekanga erirhandzwini. Hina hi ni rirhandzu hikuva ku rhangile Xikwembu xi hi rhandza. Loko un'wana a ku ndzi rhandzile Xikwembu kambe a venga makwavo, i muhembi, hikuva la nga rhandzangiki makwavo loyi a n'wi vonaka hi mahlo a nga kotisa ku rhandza Xikwembu lexi a nga xi voniki. Kutani nawu lowu xi hi nyikeke wona hileswaku loyi a rhandzaka Xikwembu u fanele naswona ku rhandza makwavo. Hi ta dyondza a tibuku leti hi nyimalana leti ti hi kombaka leswaku rirhandzu xini. Hi laha hi nge hi ta mi nyika tibuku leti, loko hi mi dyondza hi dya nkama hi ku dyondza, hileswaku ha swi tiva ku van'wanyana eka vayingiseti a va na mabayibele, kambe hi nyikela leswi swi nga tsariwa ka tibuku leti eka tema leyi nyamuntlha hi vulavulaka hi rona leyi nge rirhandzu. Amen. Khensile baba mfundhisi a ku va mi hi fundela tincwadi leti hakunene vamakwerhu va swi lava leswaku va swi twisisa. I vanyingi lava va nga tshama le kule le kambe va nga ri na mabuku kusuhani tanihi laha u swi vulisaka ha kona. Se swa hlupha leswaku va kota ku va twisisa swin'wanyana. Van'wani va kota ni ku va hi kombela lana va ku no hi kombela leswaku va mi hi rhumelela tipheji toleto leswaku hi ta kota ku va hi ti vona lana, hikuva hina van'wani hi le mintirhweni. Se lexi xi nga endla leswaku va namuntlha hi ku a wu ri hi va dyondzela hinkwaswo leswi swi nga kona lana, hi nge se nghena ngopfu eka nongonoko wa kona leswaku hi kota ku vutisa laya na lana ku va bava mfundhisi a ta kota ku va a swi hlamula. So i mhaka leyi hi koteke ku va hi mi dyondzisa mi dyondzela yona papila leti timbirhi leti tin'wani hi ta hi ku mi nyika ntsena, kambe leti ta mas important hi swi vona swa ku ti kahle swa ku va hi mi fundela tona. Kasi lowu i nongonoko buku i ri yini, i ndlela ya vukwetsimi leyi nga ka yona. Hi ta nyima kola
sungula ni xiyenge lexi xa ku sungula hikwalaho ka ku va hi lehisile ngopfu tidyondzo ta le ka Bibele. Hi ta tlhela hi nghena ka part 2 laha hi nga ta va na maperekunta na yena bava mfundhisi a ri karhi a hlamusela ngopfungopfu hi mhaka ya rirhandzu. Tshamani mi swi yingiserile, a hi hlanganeni kona, a hi yini hi ya phuzanyela mati njhe, hi ta tlhela hi vuya eka part 2 ya ku vulavula hi buku yi ri yini nhlokomhaka leyi nge ta rirhandzu. Amen.